Birgir Þórarinsson þingmaður fær kaldar kveðjur frá sínum gömlu félögum í Miðflokknum en þingflokkur Sjálfstæðisflokksins býður hann velkominn. Svik við kjósendur og sveðja í bakið segja fyrrum samflokksmenn hans. Úrskurður dómstóls í Póllandi að stjórnarskráin gangi framar lögum Evrópusambandsins er brot gegn Evrópurétti. Þetta segir prófessor í lögfræði. Sambandið gæti reynt að svipta Pólland atkvæðisrétti í leiðtogaráðinu. Jörð skalf við Öskju í morgun og mældist skjálftin 3 að stærð. Svo stór skjálfti hefur ekki mælst þar í minnst 20 ár. Hann er talinn tengjast landrisi. Stofnfrumukjöt ræktað í töngum án þess að nokkru dýri sé slátrað gæti verið fáanlegt í kjörbúðum innan 10 ára. Vísindastjóri Orf líftækni þróar nú aðferð við að lækka kostnaðinn við framleiðsluna sem þegar er orðin að veruleika. Í dag var spunnið og ofið og sýndar fallegar afurðir á markaðsdegi fyrstu ullarvikunar. Það er í tísku að vinna úr ullinni, segir ein spunnakonan. Komið sæl. Birgir Þórarinsson, oddviti Miðflokksins í Suðurkjördæmi í nýliðnum alþingiskosningum, segir að skipulega hafi verið unnið gegn sér af hálfu áhrifafólks innan Miðflokksins í kosningabaráttunni. Því hafi hann sagt skilið við flokkinn og gengið til liðs við þingflokk Sjálfstæðisflokksins. Svik við kjósendur segir framkvæmdastjóri þingflokks Miðflokksins. Birgir tilkynnti vistaskiptin í morgun en þau voru samþykkt á þingflokksfundi Sjálfstæðisflokksins í gær. Hann segir að máli tegi sig aftur til klaustursmálsins 2018 en hann gagnrýndi samflokksmenn sína fyrir framferði þeirra og barnum. En ég var hins vegar slóttara fullur vilja til að láta þessa hluti ganga og það var bara ekki raunin og það beinilegis gerist þarna bara rétt í aðdraganda þess að við erum að stilla saman strengi fyrir kosningarnar að þá er Það er bara beinlýs ráðist að ég skipla aðför gegn mér í prófkjörsbaráttinu og svo heldur þetta ennþá áfram inn í kosningarnar. Vissirðu til þess að hann ætti eitthvað undir högg að sækja í flokknum? Nei, alls ekki. Hann fekk hann að gríðlega góðan stuðning í að leiða listan fyrir komandi kosningar og þannig þetta kemur öllum mikið á óvörum. Þetta eru auðvitað gríðanlegt áfall, ekki bara fyrir kjósendur Miðflokksins, heldur líka þá sem studdan í kosningabaráttunni. En er þetta ekki ákveðin svik við kjósendur Miðflokksins að hverfa frá þeim flokki? Nei, þvert á móti hefði þá verið rangt að draga mig úr baráttunni nokkru dögum fyrir kosningar. Ég bauð mig fram með ákveðin loforð og ég hef ákveðin hugsjónir og málefni sem ég tala fyrir á þingi. Þannig að ég menn að sjálfsögðu vinna framgangi þeirra mála og ætla að standa heilsvara bak við þau. Myndirðu segja þetta væri svik og kjósendur? Algjörlega. Mér að fólk er að setja þarna atkvæða sitt við Miðflokkinn og við málefni Miðflokksins. Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, gaf ekki kost á viðtali en býður Birgi velkominn í hópinn á Facebook. Voru eitthvað skipta skoðanir það að taka hann innan ykkar raða? Nei, það var bara þingmaður sem óskaði til að ganga til liðs við okkar þingflokk og vinna okkar málefnum með okkur og það var umræðan en það var samhliða. Karl Gauti Hjaltason, fráfarandi þingmaður Miðflokksins, segir í samtali við fréttastofu að þetta sé ekki bara rýtingur, heldur heil sveðja í bakið á flokknum. Nú hefur Miðflokkurinn einungis 2 menn á þingi, Bergþór Ólason og formanninn Sigmund Davíð Gunnlaugsson, en Sjálfstæðisflokkurinn er með 17 þingsæti. Hvorki náðust í Sigmund Davíð né Bergþór í dag. Stjórn Miðflokksins sendi frá sér yfirlýsingu síðdegis og segist harma ákvörðun Birgis að yfirgefa þingflokkinn strax að loknum kosningum og áður en þing hefur verið sett. En breytt skipan þingflokksins dragi ekki úr getu hans til að fylgja eftir grunngildum og hugsjónum flokksins. Sebastian Kurz sagði af sér embætti sem kanslari Austurríkis nú undir kvöld. Kurz sem er 35 ára hefur verið kanslari frá því í janúari fyrra en þar áður gegndi hann embættinu frá 2017 til 2019. Húsleit var gerð í höfuðstöðum austurríska þjóðarflokksins og skrifstofa hans í vikunni í kjölfar ásakana spillingu sem fólist í því að fjármunir ríkisins hefur verið nýttir til að greiða fyrir skoðanakannanir sem væru kanslaranum hliðhollar. Þær hafi birst í dagblaði í skiptum fyrir auglýsingasamninga við ríkisstofnanir. Evrópusambandið getur gripið til ýmissa aðgerða gegn pólskum stjórnvöldum vegna úrskurðar stjórnskipunar dómstóls þar í landi að pólska stjórnarskráin sé æðri Evrópurétti. Þetta segir prófessor í lögfræði sem er sérfræðingur í Evrópurétti.
Það hefur lengi verið stirt á milli pólskra stjórnvalda og Evrópusambandsins. Deilan magnaðist enn á fimmtudag þegar stjórnskipunardómstóll Póllands úrskurðaði að pólska stjórnarskráin gengi framar lögum og reglum Evrópusambandsins. Og það eitt og sér felur auðvitað í sér brot gegn Evrópuréttinum. Margrét segir að önnur ríki, til dæmis Þýskaland og Danmörk, hafi slegið ákveðna varnagla skilyrðislausan forgang Evrópuréttar, en í þessu máli sé gengið mun lengra. Það sem kannski undirliggjandi vandamálið að Evrópusambandi telur og Evrópudómstóllinn hefur raunir staðfest að breytingar pólskra yfirvalda á dómstólakerfinu fela í sér brot gegn annarri grein sáttmála Evrópusambandið sem að gerir kröfu um að aðildarríkin virði meðal annars réttarríkið og mannréttindi. Og þessi dómur pólska stjórnskipunardómstólsins raunni viðbrögð við þeim dómi Evrópudómstólsins. Evrópusambandið hefur sagt mjög skýrt og greinilega að við þessu ætli þau að bregðast og það hratt. Hvað það sem að þau geta gert? Sko í fyrsta lagi það sem þau munu örugglega gera strax að framkvæmdastjórnin höfði nýtt og aftur samningsbrotamál gegn pólskum yfirvöldum og það mun væntanlega enda með dómi Evrópudómstólsins sem mun leggja dagsektir á Pólland. Einnig geti ESB hafið ferli sem endi með því að Pólland verði svift atkvæðisrétti í leiðtogaráðinu sem mótar stefnu ESB og ein æðsta stofnun sambandsins. Til þess þarf hins vegar einróma samþykki allra leiðtoga aðildarríkja og afar ólíklegt að til dæmis Ungverjar fallist á það. Í þriðja lagi þá getur náttúrulega Evrópusambandið haldið áfram að beita þessum pólitíska og fjárhagslega þrýstingi sem þeir hafi verið að beita. Til dæmis hafa þeir ekki ennþá greitt Póllandi út úr svona COVID-sjóðum sínum. Þannig að það eru úrræði sem þeir mun örugglega að koma til með að halda áfram með að beita. Skjálfti á stærðinni 3 varð í Öskju í morgun. Hann tengist það öllum líkindum landrisunum þar að undanförnu. Upptök skjálftans voru á 2,6 km dýpi rétt fyrir klukkan 8:30 í morgun 7 km norðvestur af Öskju. Náttúruvár sérfræðingur á veðurstofunni leitaði allt aftur til aldamóta og fann engan svo stóran skjálfta við Öskju. Engin mælitæki voru við Ösku þegar gaus þar síðast 1961. Áður gaus hún 7 sinnum á 3. áratug síðustu aldar. Landris hófst í Ösku í ágúst og nam 10 cm þar til fyrir hálfu mánuði þegar samband slitnaði við GPS-mæli. Hópur frá veðurstofunni verður kominn í Ösku síðdegis á morgun til að setja mælin í samband og setja upp 2 nýja mæla til að hægt sé að fylgjast nákvæmar með breytingum þarna. Talið líklegt að kvika sé að safnast fyrir og fyrir mánuði lýstu almannavarnir yfir óvissustigi. Skjálftarnir í Ösku finnast ekki byggð, enda næsta þéttbýli við Mývatn í 68 km loftlínu og Möðrudalur á fjöllum í 57 km loftlínu. Enn mælist hreyfing á hryggi hlíðinni á Seyðisfirði á milli skriðusársins frá því desember í fyrra og Búðarár. Í tilkynningu frá almannavörnum segir að hryggurinn sé talsvert sprunginn og því ekki ólíklegt að hann fari niður í smærri brotum fremur en allur í einu. Verið að reikna út hvort leiðigarðar og safnþró taki við því efni sem óstöðugt í hlíðinni, jafnvel þó það fari allt í einu. Niðurstaða þetta liggja fyrir strax eftir helgi og þá verður ákvörðun afléttingu rýmkunar tekin. Fram að því öll óviðkomandi umferð skriðusvæðið óheimil. Nýkjörinn formaður Þroskahjálpar segir forgangsmál að stjórnvöld lögfesti samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Þá megi atvinnulífið gera betur í að ráða fatlað fólk í vinnu og í fjölbreyttari verkefni. Landssamtökin Þroskahjálp stóðu einmitt fyrir ráðstefnu í dag atvinnumál fatlaðs fólks og var hún fjölsótt. Þar var kjörinn nýr formaður. Hún segir að einhver vitundavakning virðist vera hjá atvinnulífinu að ráða fólk sem fatlað í vinnu. Og við getum gert miklu betur. Það, við vitum alveg að það eru einstaklingar að núti sem að fá ekki tækifæri og geta vel unnið og eru ekki neinni virkni heima. Þannig að við getum svo sannlega gert miklu betur. Hún nefnir þættinum okkar augum sem vel hafi sýnt fram á atvinnuþáttöku fatlaðs fólks. Formaður átaks félags fólks með þroskahömlun segir fyrirtæki ekki nógu duglega að ráða til sín fólk með fötlun. Nei, alls ekki. Og eitt af því sem félagið mitt myndi berjast fyrir væri að atvinnurekendur myndu taka skrefið og leyfa fötlun að prófa að vinna á almenn vinnumarka og það margir fatlar eru á verðum
vinnumarkaði en ég hef alveg heyrt þann nokkra fatlaða einstaklingar sem myndi gjarnan vilja prófa og fá alvöru tækifæri á meira krefjandi umhverfi og auðvitað með stuðning eða myndu þurfa þess. Unnur Helga segir miður á samningu Sameinuðu þjóðunum réttindi fatlaðs fólks hafi ekki verið lögfestur. Og ég vona svo sannarlega að komandi ríkisstjórn sýni fötluðu fólki þá virðingu að klára málin og lögfesta samning og innlega. Það vantar svolítið að stjórnvöld standi vorðin með því að gera hlutina, ekki bara að tala hlutina eða koma hann niður á blað. Ég vil sjá eitthvað í verki. Stofnfrumukjöt ræktað í töngum gæti orðið dagleg fæða fólks í náinni framtíð að mati tæknistjóra hjá Orv líftækni. Framleiðslan er þegar möguleg en tæknin er enn rándýr. Vísindamenn hamast nú við að lækka kostnaðinn svo lausnin sem er umhverfisvæn verði að veruleika og kjötið fáist í kjörbúðum fyrr en síðar. Orv líftækni þróar nú aðferði til að framleiða frumuvaka en það eru lítil prótein sem eru notuð til að búa til kjöt úr stofnfrumum án þess að slátra nokkru dýri. Þetta er kallað vist fæða. Vegna þess að þetta í raunin er vara sem fer mjög vel með náttúruna og í samanburði svona hefðbundi landbúna og hefðbundna kjöt ræktun. Ferlið er nýstárlegt og byggir á því að stemfrumur eru sóttar úr dýrum og þær settar í stáltanka þar sem þeim er ætlað að fjölga sér. Til þess þar sérstaka frumuvaka sem eru lítil og dýrprótein en svo eru frumundar sérhæðar í mismunandi frumur sem að endingum mynda kjötstykki. Okkar áhugi er að framlega þessa frumuvaka fyrir þessa framleiðslu en þeir eru gríðarlega dýrir í dag en okkar áhugi gera það fyrir að geta keyrt niður kostnaðan á þessum frumuvökum mjög mikið. En síðan er þetta tækni í raunin sem er mjög auðvitað hægt að flytja út og setja upp annars staðar. En við byrjum á því að gera þetta af góðum atvinnuði hér alveg en þetta áður við förum ekki lengra. Við verðum að lækka verða á þessum frumuvökum kannski 500-1000 falt til að varan geti enda í kjörbúðum. Nautahakk, steikur, rækjur, humar og fleira hefur nú þegar verið framleitt með þessum aðferðum. Fyrsti hamborgarinn var til að mynda búin til árið 2013 og í Singapúr er veitingastaður sem matreiðir stofnfrumu kjöt. Rannsóknir sína að bragð og næringagildi er það sama og í hefðbundnu kjöti. Já, það er náttúrulega ekki að nota svona fúkalyf, til dæmis er sýklalyf eins og er í hefðbundni kjötræktun oftur og svo er ýmsi þætti þannig að það er hægt að stýra framleiðslunum mjög betur þannig að gæðin verðan meiri og nákvæmari og raunin gerum við ráð fyrir þetta að vera heilbrigður og kjöt. Og ég held að með, til dæmis með erðatækni sem er nýtist hér, að þá held ég vegum eftir að sjá gjörbyltingu innan kannski áratugar. Þannig að 10 ári liðinu þá erum að borða þetta kjöt og okkur finnst alveg sjálfsagt. Ríkisstjórnin í Tékklandi er fallin eftir þingkosningarnar sem fram fóru í dag og í gær. Flokkur forsætisráðherrans Babis er áfram stærstur á þingi, en ef leiðtogar stjórnarandstöðunar standa við orð sín verður ómögulegt fyrir hann að mynda ríkisstjórn. Kosningarnar fóru fram í skugga Pandóruskjalana. Þar kom Andrej Babis, forsætisráðherra Tékklands, talsvert við sögu. Hann er sagður hafa keypt 2,8 milljarða króna fasteign í Suður Frakklandi, sem kom ekki fram á skattframtali hans. Kosið var í gær og í dag og var kjörstöðum lokað á hádegi. Á 7. tímanum var búið að telja nær öll atkvæði og niðurstöðunar ljósar. Anóhreyfingin flokkur Babis er áfram stærstur á þingi en tapar örlitlu fylgi. Flokkurinn vann mikinn sigur í síðustu kosningum og hefur Babis leitt minnihlutastjórn síðan þá. Báðir flokkarnir sem studdu stjórn hans duttu hins vegar út af þingi í kosningunum nú og ríkisstjórnin þar með fallin. Þótt flokkur Babis verði áfram stærsti flokkurinn á þingi. Þá fá 2 kosningabandalög stjórnarandstöðuflokka, samanlagt 108 þingmenn af 200 og þar með meiri hluta á tékneska þinginu. Obě demokratické koalice mají ve sněmově většinu a mají tedy šanci. Mají tedy šanci postavit většinovou vládu. Toto je změna, my jsme změna, vy jste změna. Forseti Tékklands hefur sagt að hann ætla að gefa Babis færi og að reyna mynda stjórn ef flokkur hans verði sá stærsti á þingi. En leiðtogar stjórnarandstöðunar hafa allir gefið það út að þeir ætli ekki að vinna með Babis. Og standi þau við orð sín verður ómögulegt fyrir forsætisráðherrann að mynda stjórn. Kona frá Taívan sem hefur búið og starfað á Íslandi síðustu ár telur íslenska ríkið brjóta á mannréttindum sínum og annarra Taívana með því að skrá þau kínversk í kerfi sínu.
Wang Chengying kom til Íslands frá Taiwan 2018 til þess að stunda nám. Þegar hún sótti námsmanna áritun komst hún fljótlega að því að hún var ekki skráð taiwönsk í íslenska kerfinu, heldur kínversk. And I was so shocked when I see my nationality was registered as China, Kina. I was even do the Google Translate just to make sure I'm not making it right, making it wrong. Taiwan, eða lýðveldið Kína, er lýðveldisríki sem telur 20 miljónir íbúa. Alþýðu lýðveldið Kína gerir tilkall til Taiwan og lítur á það sem 23. hérað sitt og er spennu þrungið andrúmsloft þar á milli. Í dag viðurkenna 26 ríki heims Taiwan sem sjálfstætt ríki, en Ísland er ekki eitt af þeim. Sheng ákvað að leita svara hjá útlendingastofnun. Þar var því svara til að skráning væri í samræmi við þjóðskrá sem skrái alla Taiwana sem kínverska. The reply is just not acceptable for the situation I had and I think it's against my human right. That email I got made me feel okay, I need more something else to figure out the problem and figure out how I can make it right. Sheng skrifaði líka bréf til forsætisráðherra en hefur þó ekki fengið nein svör. Hún segir fleiri Taiwana á Íslandi ósátta og þeir hafi ekki átt von á slíkri meðferð hér á landi. I believe Iceland have know the value of democratic system and the value of the be independent as a country. So I never thought this thing would happen to me. So too shocked. Yeah. Maður fær þá tilfinningu að skipta ekki jafn miklu máli og aðrir, segir kona sem þarf að keyra um Vatnsnesvega á hverjum degi. Vegurinn hefur hríðversnað undanfarin ár. Vatnsnesvegur 70 km malarvegur frá Hvammstanga og út fyrir Vatnsnes. Vegurinn hefur ítrekkað verið til umfjöllunar síðustu ár, þar sem fjallað hefur verið slæmt ástand hans og ítrekkuð umferðaslys. Íbúar segja veginn aldrei hafa verið verri. Leið og að fyrir að rigna, að þá vegurinn bara farinn. Þá bara hverfir hann. Og það rosalega erfitt vegna þess að það gengur svo illa fyrir vegagerðina hérna hjá okkur að þjónusta veginn og halda honum við því hún leið eins og ég segi, fyrir að rigna, þá vegurinn bara horfinn. Samgöngu áætlun gerir ráð fyrir að 3 miljörðum króna verði varið í endurbætur á veginum. Það verður þó ekki fyrir nú árunum 2030 til 2034. Guðrún segir ekki hægt að bíða svo lengi. Við erum þetta bara ofboðslega ósátt og langþreytt á því að bara það sé ekki hlustað okkur. Tíminn bara líður, árin líða, ástandið versnar og það virðist bara enginn ætla að gera neitt. Systurnar Arna Isabella og Steinun Daniela hafa ferðast með skólabílum veginn 80 km nær daglega í 13 ár. Það fer bara vestandi, sko. Þetta eins og núna eftir þessa hríð sem hefur verið, maður það bara kefur 10 bara á sumum köflum og kaflarnir eru orðnir svo stórir að þeir fara bara að lenda saman. Þeir eru búin að skrölda veginn kannski í hálftíma þegar þeir komið í skólan. Hvernig er það að setjast og byrja að læra? Það mjög mismunandi. Maður verður stundum illt í maðanum og stundum verður maður stein í skólan. Hvað vil ég að vera gert? Það malbeka það punktur, sko. Já, malbeka bara veginn. Hefur þið einhvern veginn verið það slæmt að þú hreinlega íhugað bara hvort þú eigir að búa hérna? Þetta rosalega erfið spurning vegna þess að ég vil ekki endilega segja að maður er íhugað það að búa ekki hérna en maður hefur svona fengið þessa tilfinningu að maður skiptir hreinlega bara ekki eins miklu máli og aðrir samfélagsþegnar. Mikil aðsókn var í félagsheimili Þingborg í Flóa í dag á markaðsdegi fyrstu ullarvikunar sem haldin hefur verið. Af einhver haldið að fáir hefðu áhuga á ullarvinnslu, þá það meiskilingur. Fullt var í félagsheimilinu Þingborg á markaðsdeginum. Það eru hópar hérðan bæði frá Þýskalandi, Sviss, Belgíu, Bandaríkjunum, fólk sem kemur gaggert á ullarvikum. Og búin að vera hér nokkra daga. Í vikunni hefur fólk farið á námskeið og opin hús og kynnt sér litun, spuna og auðvitað hinn mörgu blæbrigði sauðfjárins. Og þrír hópar kepptu í dag í því sem kallað er ull í fat, það er að segja að ullin var spunnin, úr henni prjónað og úr urðu 3 herraslaufur. Þetta er mjög einfalt erum maður búin að læra það. Þetta er smá þólum að þið þangað til. Maður fyllir eina svona snældu 4 tíma. Já, það ekki. Það eitthvað svo leið. Og ætla hún sé þá ekki 2. Það einhver vatning í gangi eða hvað? Já. Það svo miklu meiri fjöldi sem að gera þetta núna? Já, þetta svolítið í tísku að vinna úr ullinni sem bara rosa gaman.
Þessa undurfáru vettlinga úr einbandi prjónaði Brynja Bjarnadóttir frá Þykkvabæjarklaustri í Álftaveru og systirinnar. Þetta má segja hennar sjúkraþjálfun því að hún lá í öndunarvél á sjúkrahúsi og þegar hún vaknaði ákvað hún að prjóna í 2 klukkustundir á dag á prjóna númer 2 með þessum líka árangri. Þú bara vefar hérna á pínulítinn vefstól. Já, þetta svona minnsta vefstólinn sem ég á. En hann bara svo frábær til að skilja hvernig það gerst. Á borði Birgittu afrakstur 3 ára vinnu. Þetta ekki fjöldaframleiðsla, þetta gengur allt mjög hægt. Og það einlega það sem ég elska. Ich mag es, dass die Wolle noch sehr ursprünglich ist, dass man mit den Farben arbeitet, die Schafe auch haben. Ich mag den Griff von der Wolle, wie sie sich anfühlt und sie ist natürlich für das Wetter perfekt. Þá veðri, frekar hæg norðvestlæg 8 á morgun en strekkingur austast, bjart með köflum en rigning af og til suðaustanlands. Hiti verður á bilinu 0-9 stig og það verður mildast syðst. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Ísak Bergmann Jóhannesson varð í gærkvöldi yngsti markaskorari A-landsliðs karla í fótbolta þegar hann skoraði mark Íslands í 1-1 jafntefli við Armena. Ef ég myndi skora í september eða október þá myndi ég slá það sko. Ég náði. Kvennalandsliðið handbolta mætir Serbíu í undankeppni EM 2022 á Ásvöllum á morgun. Frítt er á leikinn og landsliðsþjálfarinn vonast eftir stuðningi. Og við ætlum að leggja hjarta og sál í þetta og vonum að fá stuðning á morgun. Og 2 goðsagnir íslenskrar íþróttasögu voru teknar inn í heiðursöll ISI í dag. Þetta, körfubolti, handbolti og sitthvað fleira í íþróttum eftir andartak. Og eru kveðjum ykkur skulum við renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Birgir Þórarinsson þingmaður fær kaldar kveðjur frá sínum gömlu félögum í Miðflokknum, en þingflokkur Sjálfstæðisflokksins býður hann velkominn. Svik við kjósendur og sveðja í bakið segja fyrir samflokksmenn hans. Úrskurður dómstóls í Póllandi að stjórnarskráin gangi framar lögum Evrópusambandsins er brot gegn Evrópurétti, þetta segir prófessor í lögfræði. Sambandi gæti reynt að svifta Pólland atkvæðisrétti í leiðtogaráðinu. Jörð skalf við Öskju í morgun og mældi skjálftin 3 að stærð. Svo stór skjálfti hefur ekki mælst þar í minnst 20 ár. Hann talinn tengjast landrisi. Stofnfrumu kjöt ræktað í töngum án þess að nokkru dýri sé slátrað gæti verið fáanlegt í kjörbúðum innan 10 ára. Vísindastjóri Orf Líftækni þróar nú aðferðir við að lækka kostnaðinn við framleiðsluna sem þegar orðin að veruleika. Og í dag var spunnið og ofið og sýndar fallegar afurðir á markaðsdegi fyrstu ullavikunar. Það í tísku að vinna úr ullinni, segir ein spunakona. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og hefur nokkar rúf.is eru færður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið. Þessum fréttatími lokið, hafa gott og verið sæl.